Ippissaq Aasianni ingerlanneqartumik inuusuttut angutit arnallu assammik arsarlutik nuna tamakkerlugu unammersuarneranniit tigulaarilluni aallakaatitaq nangillugu unnummut pissartanngorniutivinnerat takusaqarfigissavagut. Piffissarititaasoq killeqarmat unamminerit eqikkangaatsiarlugit oqalunnertaqanngitsumik takutissavagut. Siulliullutik pissartanngorniutivinnermi unammeqqaarput arnani NÛK aamma GSS tamarmik Nuummeersut. Matueqqaaniittut ingerlassarsiulaarsinnaavusi. Nummer 2, Nola L. Mikkelsen. NÛK-mullu nuannaarnerivaat. Nummer 12, Minik B. Nyberg. NÛK-mullu nuannaarnerivaat. Nummer 12, Minik B. Nyberg. Nukaaka B. Lyberth. Isertitamik sisamassaat. Siulleq. Uanilu unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. NÛK-minngaanneersoq nummer 5, Ivalu Jane. Arnat unammereermata angutit pissartanngorniutivillutik naapittut tassaapput GSS Nuummeersut kiisalu Norsaq HC Aasianneersut. Unammineq aamma eqikkarlugu isiginnaassavarput assit namminneq oqaluttuartillugit. 6,7. GSS 35-raartillugu isertitsisuuvoq nummer 10, Marco Kassler. Isertitami 13-issat. GSS 36-raartillugu isertitsisuuvoq nummer 14, Ulloriannguaq Nielsen. Isertitami pingajussat. GSS 37-raartillugu isertitsisuuvoq nummer 10, Marco Geisler. Isertitami 14-issat. GSS-ikkut nummer 1, René Abelsen. Sekundær nummer 39 Rantip isertitsisuuvoq nummer 11, David Piuna Sandgreen, isertitaqarpoq. Appelsiin. Uani nuulumminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq GSS-iminngaanneersoq nummer 1, René Abelsen. Kisianni originali taakkua pissasi tamarmik inuttassaanut apuunneqassapput. Taamaakkaluartoq susaartinneqanngilasi, ujamissaqarpusi, pokaalissaqarpusi, ungamassanngilasi. Aamma utaqqiisaa oqaatigissavara. Pissartanngortuninngaanniit kinamita. Angutinilu GSS-imi aamma pissartanngortuninngaanniit pokaaliaaneqassaaq. Ja. Toqqarneqarpoq. Natuk P. Lyberth. Venstre backitut toqqarneqarpoq Tippu G. Ravatsi, Norsaq HC. Playmakeritut toqqarneqarpoq Pilunnguaq Rosing Mille, Nuuk. Højre backitut Ane Sofiannguaq Frederiksen, GSS. Venstre fløjitut Aviana Kajammat, Nuuk. Højre fløjitut Lulu Maria Lukassen, Nuuk. Kiisalu stregitut Sandra Rudberg, Nuuk. assigiissinnaappata. Massakkut ilanngutiinnassaaq aamma årets forsvarsspiller, Ivalu Bjerre, Nuuk. Venstre backitut Karl Brandt, Aarhus.